Assalamu alaikum. Aujourd'hui, nous allons vous présenter une leçon de production écrite dans le cadre des préparations et évaluations et aussi à l'examen du premier semestre. Il s'agit donc de deux objectifs à atteindre. C'est de rédiger une lettre conventionnelle dans laquelle on demande une autorisation. Puis, en même temps, on va justifier cette demande d'autorisation pour le récepteur. يعني غادي نكتبوا واحد تعبير كتابي كيتعلق برسالة طلب الإذن. وهاد رسالة طلب الإذن عندها دوز اوبجيكتيف اللي خاصنا نوصلوا ليهم. لوبجيكتيف الأولاني هو أننا نكتبوا رسالة رسمية، اوكي، لا لتر كونفونسيونيل، puis demander une autorisation. demander une autorisation يعني نطلبوا واحد الإذن. En même temps ملي كنطلبوا الاذن لشي واحد راه خاصنا نجيستيفيو، يعني خاصنا نعللو علاش طلبنا هذيك l'autorisation. On va découvrir donc le sujet du Canva. Pour lancer votre projet sur la correspondance باش نبداو هذاك مشروع ديال المراسلة ومشروع القسم ديال الدورة الأولى. Vous avez besoin de la salle d'informatique. حنا في حاجة القاعة ديال الإعلاميات ديال الكوليج ديالنا. Puis on nous demande d'écrire une lettre au directeur. Donc voilà, le récepteur de la lettre c'est le directeur de l'établissement. مثلا بالنسبة لنا حنايا le directeur c'est المدير ديال ثانوية الياسمين الإعدادية dans laquelle vous allez demander l'autorisation d'utiliser cet espace. Donc on demande cette autorisation d'utiliser cet espace. Ben, كيف شفنا في la partie lecture, la partie ديال lecture ملي اكتشفنا هاد الرسالة هادي, c'est une lettre qui est officielle vu que le statut de l'émetteur et du récepteur n'est pas le même. Donc nous avons ici un émetteur qui est par exemple vous, élève, vous écrivez à un supérieur hiérarchique فسميتو في المؤسسة, يعني المدير ديال ثانوية الياسمين. Et parce que c'est un directeur, la relation entre vous et lui n'est pas une relation personnelle, c'est une relation officielle. يعني واحد العلاقة اللي هي رسمية بين المرسل والمرسل إليه. لذلك هاد الرسالة هادي خاص لا ستركتور ديالها. دونك لا بروميير دي شوز اللي خاصنا نحترموها سي لا ستركتور دو لا لاتر, يعني كيفاش خاصها تبنى. البنية ديال النص خاص يكون فيها 8 ديال الأجزاء. صافي لا بروميير سي لا دات اي لو ليو دو ليميسيون, يعني مكان وزمان الإرسال. ثاني حاجة هي لي كوردوني دو ليميتور, يعني معلومات على المرسل. وملي كنقولوا لي كوردوني دو ليميتور, هاد لي كوردوني كيعنيو لنا سي با سولمون لو نون اي لو برينون, ماشي فقط الاسم والنسب ديالو, وانما لو ستاتيو. باغ اكزومبل ممثل ديال التلاميذ, اون بو ميت ديليغي دي زيلاف, يعني ممثل ديال التلاميذ ديال القسم. Puis il peut aussi mettre son email, son adresse électronique, ou là son numéro de téléphone. Puis خاصنا نديرو عاوتاني les coordonnées destinataires. La troisième des choses, le nom c'est prénom, mais c'est pas obligatoire puisque j'ai dit que la relation entre l'émetteur et le récepteur, هنا l'émetteur المرسل وهنا le récepteur. دونك العلاقة بيناتهم ماشي علاقة اللي هي بيرسونيل, علاقة اللي هي ديال جوج اشخاص كيعرفوا بعضياتهم, وانما هي علاقة رسمية. ولذلك الا ما كاينش لو نون برينون كدير فقط لو ستاتيو ديال لو ريسبتور. مثلا هنايا مسيو لو ديريكتور بان ماجيسكول, لو دي ماجيسكول لان سي ان سين تاهي ديال لو ريسبي ديال الاحترام,
Oui, غدير مثلا ديريكتور دو كوليج الياسمين مزار يتملل. Puis هنايا ضروري لا كاتريام بارتي اللي هي اوبجي تعطينا السوجي ديال لا لاتر. هنايا دوموند d'autorisation طلب الاذن. هذا هو لو سوجي ديال لا لاتر. ملي كتوصل للمدير كيكتشف بلي راه سي اون دوموند d'autorisation باش يشوف دو كيل اوتوريزاسيون يلساجيش من اذن علاش كيتعلق الامر خاصو يمشي يقرا الرساله لداخل صافي. Alors la cinquième chose هي la formule d'appel. La formule d'appel هي monsieur par exemple, ok, virgule. Puis les paragraphes خاصهم يكونوا alignés. Paragraphe 1 فقرة الأولى. Puis deuxième paragraphe يقدر تكون هي la formule de congé. Donc هاد la partie 6 هي le corps du texte. Ok, le corps du texte اللي فيه كنشرحوا de quelle autorisation il s'agit. Et puis on justifie aussi cette demande كنحاول ما امكن نعلو الطلب ديالنا للمدير صافي. هذا من جهه ثانيه حيت لا لاتر هي اوفيسيال حيت الرساله هي رسميه ضروري خاصنا لو ريسبي. Donc automatiquement il faut pas utiliser le tu et les dérivés ديالها pas tu pas tutoiement. À la place on met vous le vouvoiement. ضروري خاص نستعملوا le vouvoiement. Ok, يعني le veau et les autres structures ديال le respect. Puis le registre de langue, le niveau de langue, نوعية اللغة اللي خاصنا نستعملوها هي courant et soutenu. Ok, c'est le langage soutenu يعني الفرنسي اللي هي راسينا. Dernière des choses, l'avant-dernière, la septième chose هي la formule de congé اللي كتكون حتى هي respectueuse وبها كنسدو لا لاتر عاد كنعاودو هاد لو نون برينون هنايا sous forme de signature. Non prénom. هذا اكزامبل. دونك غادي هذاك القواعد كاملين اللي هضرنا عليها قبيلات sous forme de schéma في la présentation du sujet et aussi l'analyse ديال لي موكلي تحليل ديال الكلمات المفتاح ديال نص الموضوع. غنبداو بلا بروميير شوز اللي هي لا دات لو ليو. نديرو مثلا نو سوم المزار لو 10 mois 10 veut dire octobre 2019 بيناتهم خاص لا فيرغول. ok, هذا donc le lieu et la date de l'émission. Puis je mets mon nom et prénom. Je m'appelle par exemple Omar Badr. Ok, là c'est mon nom prénom. Puis mon statut c'est délégué. أنا délégué bien sûr هنا ندير D minuscule délégué des élèves de la troisième AC année collégiale 3 par exemple. Puis je vais mettre mon email, 2 points, je vais mettre au point Badr par exemple, Badr arobasque gmail puis .com. هذا c'est l'émetteur, ce sont les coordonnées de l'émetteur. Qui قلت قبيلات les coordonnées de l'émetteur ce ne sont pas uniquement le nom et prénom ولكن خاص d'autres informations. Le statut par exemple, je suis le délégué d'élève كنمثل الممثل ديال التلامذ ديال الثالثة 3 والايميل ديالي mon adresse électronique. Je passe la deuxième ou la troisième chose, هذه donc c'est 2. Je passe à la troisième اللي هي les coordonnées destinataires المرسل إليه. غندير monsieur le D majuscule parce que c'est un signe de respect. Ok, monsieur le directeur, c'est le statut du destinataire. Du collège ou du lycée collégial, L, Yasamine, les majuscules. Puis, Namzar, préfecture d'Aït-Malloul. Aït-Malloul. Alors là, c'est la troisième chose. Quatrième chose, il a بالنسبة la mise en page ديال la lettre. خاصني نحترم فيها la mise en page, خاصني نحترم فيها la ligne ديال la présentation du paragraphe et tout. La quatrième chose, c'est objet اللي كتعني le sujet de la lettre, كتعني لنا موضوع الرسالة. غندير فيها demande
demande d'autorisation. D'autorisation. Puis, on dit la formule d'appel, مثلا, monsieur le directeur, اللي درت هنايا le statut ديال le récepteur, صافي ولا le destinataire. كنعاودها بالدي ماجيسكول بلا فيرغول ولا la mise en page هنا كتكون بلا لينيا. Alors je passe au premier paragraphe. غندير مثلا نحصل لي الشرف انني نرسل لكم هاد الرساله طالبين الاذن ديالكم نستعملوا لا سال دانفورماتيك من اجل باش نبداو لنا لو بروجي كلاس، يعني مشروع القسم حول لا كوريسبوندونس، حول المراسله. نكتبها فرونسي. Monsieur le directeur, j'ai l'honneur de vous transmettre cette missive, cette lettre ou cette missive pour solliciter votre permission, باش نطلب منكم الإذن، votre permission d'utiliser la salle d'informatique en vue de يعني الهدف ديالنا شنو هو en vue de lancer notre projet de classe autour de la correspondance. Ok. Alors, monsieur le directeur, c'est la formule d'appel avec le D majuscule qui est un signe de respect, monsieur Tawaya, la virgule, il a le tu, qui est un an, l'émetteur, je, et puis le vous, les vous, de politesse, votre, vous, etc. Alors j'ai l'honneur de vous transmettre cette lettre. أنا لي شرف أنني نرسل لك أو نرسل لكم هاد الرسالة من أجل باش نطلب الإذن ديالكم باستعمال لا سال ديال الانفورماتيك. الهدف ديالنا هو أن نبداو مشروع القسم حول المراسلة. دونك هي لا بروميير فراز. Je passe à la seconde, je mets un point. D'abord, je dois justifier. Ok, là. كي قلنا في لا بريزونطاسيون ديال لو سوجي، خاص نورمالمون المدير يعرف علاش بالضبط اختاريتو ديك لا سال دانفورماتيك. غنقول nous avons choisi cette salle vu qu'elle est spacieuse مثلا، حيت واسعة. اختاريناها حيت واسعة، غتكون فيها التلاميذ كاملين جالسين براحتهم. spacieuse. Vu qu'elle est spacieuse et également وكذلك parce que nous avons besoin d'utiliser une unité centrale et un rétroprojecteur. حيت حنا في حاجه لواحد لونيتي سونترال ديال البيسي، وحنا في حاجه لواحد الريترو بروجيكتور بحال داتا شو من اجل باش نديفيزيو مثلا هذاك الترافاي ديالنا الا كان دي فيشي، الا كانوا دي فيشي فيديو اكسترا سور لا كوريسبوندونس. Alors je répète، عاود نشرح هاد الجمله اخرى. Nous avons choisi cette salle، اختارينا هاد لا سال، هاد القاعه هادي، حيتاش vu que elle est spacieuse واسعة، وكذلك également حيتاش nous avons besoin d'utiliser une unité centrale، حيت حنا في حاجة أننا نستعملو واحد l'unité centrale وواحد الريترو بروجيكتور. بوان. دابا المدير مثلا يقدر يخاف على لابارياج ولا يخاف على لي ماشين ولا داكشي اللي كاين في لاصال، وحيت هذا تلميذ ديليغي ديال لي زوت زيلاف خاصو دونك يعاود يزيد يقنع لو ديريكتور باش يخلي لكم السوارت. غنقولوا مثلا nous vous promettons de par exemple d'être sage et
Et d'être sage et de prendre soin et de l'appareillage et de l'appareillage euh, alors نقلب هادي. Nous vous promettons d'être sages et de prendre soin de la salle. Et en littérature, je peux faire la conjonction de coordination doublement, double fois. Et c'est du style, c'est du bon style. Et de la salle, et de la salle, et de l'appareillage inclus. Et de l'appareillage inclus. Point. D'abord, نعاود نشرح لكم la partie هذه. Nous vous promettons d'être sages كنوعدكم باش نكونوا ظريفين يعني نكونوا بعقلنا et de prendre soin ونطلعوا في لا سال في القاعة ونطلعوا كذلك في دوك لي زاباغاي اللي كاينين لداخل دوك الآلات اللي كاينين لداخل ديال لا سال دانفورماتيك لي بيسي تو. غندوز دابا je crois que هاد البروميير باراغراف هادي السيمبول السين ديال الباراغراف سالا وكنظن انني قنعت المدير ديالي. غادي ندوز عاوتاني ناخد نفس لا لين اللي عندي هنايا ديال لا ميزون باج في لا لينيا. غنبدا هنايا لا ديرنيير بارتي اللي هي لا فورميل دو كونجي. دونك عندي 4 هادي هي 5 لا فورميل دابيل. هادي سي 6 لا بارتي 6 اللي لو تكست اللي فيها عبرت باحترام وعبرت بفرونسي اللي هي سوتني واحد الفرونسي اللي هي راسينا. دابا غندوز للسبعه اللي هي لا فورميل دو كونجي. هاد لا بارتي هادي غنقول في انتظار شي جواب ايجابي من جهتكم تقبلوا سيادتكم او سيادتكم فائق احترامي. مثلا ندير en attendant une réponse favorable de votre part, virgule, veuillez agréer ندير فيرغول بين جوج لي فيرغول. غنحط هاد لا فورميل دابيل اللي كاين هنايا ديال مسيو. نعاود نذكر المدير بالاحترام ديالنا ليه. Alors veuillez agréer monsieur H l'expression de ma plus haute politesse, par exemple le respect ou la considération. ندير considération اللي هي كاينه بزاف considération. Puis هذه لا 7e partie في لا سيكتور ديال لي ليترز اوفيسيال. غندير لا 8e اللي هي لا سيناتور. وشنو هي لا سيناتور؟ كنعاودو فقط هاد لا بارتي اللي في لي كوردوني كناخد فيها عمر بدر. يعني كناخد لو نون اي برينون عمر بدر وهاد لو نون برينون سي ديجا اون سيناتور ديال لا لتر ديالي. alors نعاود نشرح لكم هاد لا بارتي. en attendant في انتظار جواب إيجابي من جهتكم veuillez agréer نتوصل سيادتكم أو نتوصل قبول سيادتكم بين جوج ديال لي فيرغول. كتسمى هادي ان مو انسي ولا اون فراز انسيز. يعني خضرنا نحيدوها هي جملة اعتراضية كنعاودو نرجعو كي قلت قبيلات. هاد لا فورميل دابيل كنرجعوها هنايا باش نذكرو باحترام ديالنا المدير او المرسل اليه. تقبلوا دونك ليكسبرسيون عبارات ديال احترام ديالي والتقدير ديالي العالي. puis vous avez la formule de congé à la fin. alors نعاود نقرا كاع الرساله من الديبار. المزار le 10 ou le 10 octobre 2019 Omar Badr, délégué des élèves de la 3e année collégiale 3, email o.badr@gmail.com. Monsieur le directeur du collège Yasmine Lamzari Tmeloul, objet, demande d'autorisation. Monsieur le directeur, j'ai l'honneur de vous transmettre cette lettre pour solliciter votre permission d'utiliser la salle d'informatique
Envie de lancer notre projet de classe autour de la correspondance. Nous avons choisi cette salle vu qu'elle est spacieuse et également parce que nous avons besoin d'utiliser une unité centrale et un rétroprojecteur. Nous vous promettons d'être sages et de prendre soin et de la salle et de l'appareillage inclus. En attendant une réponse favorable de votre part, veuillez agréer, monsieur, l'expression de ma plus haute considération, Omar Badr. دونك هذه هي الرسالة ديالنا فيها كاع تقريبا لي زانغريديون اللي خاصنا نحترموهم في الرسائل اللي هي رسائل إدارية. نبداو بلا ستركتور فيها 8 ديال الأجزاء حيت باسكو سني با اون لتر اللي هي بيرسونيل سي اون لتر اوفيسيال. فيها لو ريسبي فيها فقط لو فو يا با دو tu du tout كنستبلوش لو tu. فيها on va directement à l'essentiel كنمشيو directement للأهم il y a pas de détails inutiles ما كيكونوش تمايا يعني تفاصيل اللي هي ما خصهاش الدار كنمشيو ديريكتومون لامبورطون كنشرحوا المرسل هذيك لا دوموند ديالنا ديال الاذن لاش وعلاش يعني كنجيستيفيوها. بوي لا لونغ اللي استعملناها هي واحد لا لونغ اللي هي اوفيسيال اون لونغ سوتنو لغه راسينا. فوالا هادو هما الاشياء اللي خاصكم تنتبهوا ليها في الكتابه ديال الرساله اللي كتسمى لا دوموند دوتوريزاسيون. ميرسي بوكو. السلام عليكم.